Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel Mainan Anak. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Dan jangan lupa juga aktifin lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari kakak. Dan jangan lupa juga kalian harus share dulu videonya ya, bagikan video ini agar kakak bisa lebih semangat lagi kontennya teman-teman. Oke, mantul? Mantul. Nah, oke, kita lanjut saja teman-teman. Kita lanjut mencari mainan bersama si mobil truk ini. Wow, si mobil truknya ini membawa banyak sekali pasir teman-teman. Dan di bawah pasir ini pasti banyak mainan teman-teman. Apakah betul? Langsung saja kita gali satu persatu. Kita gali dulu dari yang ini teman-teman. Let's go. Mantap. Pasirnya teman-teman. Wih, bukan benar teman-teman, kakak mendapatkan mainan nih teman-teman. Mantap, mainannya warna biru sama putih. Ayo kita cuci. Wow, mantap sekali teman-teman, kakak mendapatkan mainan mobil box teman-teman. Mobil box pengantar paket ya teman-teman, warnanya warna biru sama putih. Wow, mantul sekali, sangat mungil sekali mobil boxnya teman-teman. Mantap. Kita simpan di atas mobil truk ya. Nanti kita akan bawa pulang teman-teman buat koleksi di rumah. Mantap. Wow.